nqaij. Mus yos hav zoov mas noj nqaij xwb na, noj nqaij mab na. Plab hnyuv mab, siab ntsws mab hau na. Tshaj plaws. Lam noj ib pawg mov no thiab. Lam noj ib, nqaij mas ntau tiag tiag. Ub, me nyuam nas hoob twm, ub, maum laus tiag lauj. Nas hoob twm tus no. Qab kawg lawm. Qab kawg tus nas hoob twm na. Tsawg zaug tej tau noj, hmoov zoo tej ntsib cov no. Ub, nej paub no yog dab tsi, nrog peb noj. Qab kawg. Nas hoob twm na. No yog dab tsi? Qab kawg na. Hnyuv mab, hnyuv mab, hnyuv mab. Noj kiag ib daim. Ub, qab kawg. Qab kawg. Nqaij mab. Neb cov tsev ntsev dag ntsev ntau tsis qab.